bade zibá utir fori, utiror last rakátor mazé zibá át tuli ar dua gorá za, híba búlor sáte dua gorá no za. Toi dua zodi no goré dóile last rakátor mazé, attohiyatur mazé, akéri attohiyatur mazé kissú sóida diya foribó naki? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tai masalar kúlasa óiye de, witiror mazé tin rakátor mazé zibá kunut asé, witiror mazé zibá kunut foré, kunut íba zodi honikiyá kunut otóba dua no goré otóba kunut uddá no goré, íbattún sójidatu suhu diya foribó naki no foribó? Íbar nomaz sóhi óibo ki no óibo? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, awwalan, ekkán kaida zani. Hás goríyore kunut nazela ók, gair nazela ók, witiror mazé zibá kunut asé, ibár mazé ahle elomor mabainot ektelaf. Jumhur ulama, tinnwá imam, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, tinnwá imamor nozdik witiror mazé ahéri last rakátor mazé zibá kunut asé, e kunut ibá óilde ki sunnote muakkada. Kunut mani ere dua foré ni ki direct ere kunut mani ere de hámaha dua foribó, duar hotá to hoó no forer. Kunut mani dua. Hozorot Hasan bin Ali rodiyallahu taala anhu hoódde, añáre Rosul sallallahu alaihi wasallame kunutor mazé ki dua foribó, dua ibá cíkaiyé. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني برحمتك واصرف عني شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. Ibá hoódde duaye kunut, ibá hoódde añáre Rosul sallallahu alaihi wasallam cíkaiyé. Hone hoódde? Hasan bin Ali rodiyallahu taala anhu. Sóhi hádis. Emottá witiror mazé last rakátot, tin rakátor mazé zibá kunut asé, ere dua foron. Kunut, kunut mani dua. Duaye kunut. Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik wajib, jumhur ulamar nozdik sunnote muakkada. Ekkán kaida añára zani rakí de, sunnote muakkada al zasé wajib. Diniyo cizor dormiyanor mazé eddur beci dure no, mutaqarib, hañsé hañsé. Wajib udda sunnote muakkada loi hañsé hañsé, beci dure no. Hono imame zodi sunnote muakkada hoiye, ar hono imame wajib hoiye, eddur dure no, itara dunizon hañsé hañsé. Beitta hotát. E zinis añára zani rakí. Tóile kunut, duaye kunut zibá asé, ibár mutaalleka ahle ulamar mabainot ektelaf, jumhur ulamar nozdik sunnote muakkada, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik wajib. Emottá hone sual goródde, honikiyá kunutor mazé dua no foré. Tui to kunut kengori goijjé dua no foille? Kunut kengori goijjé dua zodi no foré de óile, kunut hoóde ibá dua loiyóre mulawwas. Dua sára uggwá kunut asé niki? E dua diba, uottú hoilam ibá. E dua ibá foron mani, iyanor nam óilde ki kunut. Toyyib. Imam sábor nozdik, Imam Azam rahmatullah alaihir nozdik wajib, jumhur ulamar nozdik sunnot. Duaye kunut ibá. Emottá onor masalar mazé aiyí. Honikiyá dua no goré. Duaye kunut mazé, kunutor mazé dua no goré dóro. Te añí onottú sual goijjóm de ki, búlor sáte no foré de naki issá gorí no foré de? Hoóde búlor sáte ze. Zodi búlor sáte no foré de óile, e surotor mazé sójidatu suhu udda diya no foribó. Bete fora giyé goi. Zodi yad uiththé de óile, nomazor bútore sójidatu suhu dibo imam sábor nozdik. Min babil ihtiyat. Jumhur ulamar nozdik ó one sunnot torok goijjé diri, hono osubida nai, one sójidatu suhu dile onolla hono kisím haraj nái. Zodi yad uiththé de, nomazor bútore zodi yad uiththé de óile, one ebbe nomaz fori felaiyó. Ebbere witir fori felaiyó, saák gorí kunut no foro, kunutor mazé dua no foro dóro. Fore felaiyó deri, hono haraj nái, nomaz sóiyi ói zaibo goi. Zodi nomazor bútore yad uiththé de óile, one min babil ihtiyat sajdatu suhu diba. Sai min babil ihtiyat uggwá lofz bor kiyá, fottí ek imamore cámil gorí felai diya. Masala khilafiya yíanore cámil gorí felai diya. Tuáñtte mosjid giyam mazé zatte, tuáñtte mosjid, nomazor bútore zatte yad uiththé, sajdatu suhu diba, kiyólla imam sábor nozdik wajib. Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik. Wa amma jumhur ulamar nozdik sunnate muakkada. Iba zodi sajdatu suhu no dilo, nomaz sóiyi ói zaibo goi. Zodi min babil ihtiyat dile, masala ziyán ikhtilaf asé, yían ebbar fottí ek imamor sáte zate ki ói zaibo, amol ói zaibo goi. Tóile khulasa onor jawab, zodi nomazor bútore zodi yad uiththé de óile, dua no fore de yían, one min babil ihtiyat sajdatu suhu diba. Zodi ba sajdatu suhu no dile udda, nomaz sóiyi ói zaibo goi jumhur ulamar nozdik. Wa amma Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik udda sóiyi ói zaibo goi. Kiyá? Te fora giyé de. Kéyal goijjó né ki hoiyé? رفع عن أمتي الخطأ والنسيان, sahih hadis. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Yían ettór dhoóñr mosala no, incállah, zodi one issá gorí torok goijjé de óile, imam sábor nozdik sajdatu suhu wajib. Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik. Jumhur ulamar nozdik sunnate muakkada. Sunnat ekkán torok goijjé de hono osubida nái. Ibar ó sajdatu suhu lazim no. Zodi nomazor bútore yad uiththé de óile, fora zaiyóre, nisiyanan zodi óiye de óile, min babil ihtiyat, sajdatu suhu diba. Acá gorí eddur foijjonto onor sual jawab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.